Бон хорз. Эфиры программа «Дуг цауты адӕм». О бон хорз. Ӕвзарӕн рӕстӕджы бирӕ адӕм кӕрӕдзимӕ ввахсдӕр балӕууынц, се ххуысы къух бадӕттынц, зындӕр уавӕры чи ис, уыдонмӕ. Афтӕ раргом вӕййы, адӕм кӕрӕдзийӕн бирӕгътӕ нӕ, фӕлӕ ӕфсымӕртӕ кӕй сты, уыцы хъуыддаг. Ахӕм рӕстӕг сбӕрӕг вӕййынц сӕ хъайтартӕ. Иутӕ сӕ мулк нӕ бамбӕхсынц, иннӕтӕ ныххуысгӕнгӕйӕ, дыккӕгтӕ сӕ хъару, аннӕтӕ суӕлдай кӕнынц раст се нӕниздзинад дӕр. Бонӕй-бонмӕ фылдӕр кӕнынц нӕ республикӕйы рынчындӕтты сӕ хӕс раттынмӕ цӕттӕ цы студенттӕ сты, уыдон. Бонӕй-бонмӕ нӕм куы иу, куы иннӕ ранӕй ӕрбайхъуысынц нӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕттӕн баххуыс кӕныны цаутӕ. Сочийы диаспорӕ, зӕгъӕм, тагъд ӕххуысы клиникон рынчындонмӕ барвыста хъахъхъӕнӕн дзаумӕттӕ, респиратортӕ ӕмӕ сӕрмагонд кӕсӕнцӕстыты та республикон клиникон рынчындоны дохтыртӕн баласта хӕрзаудӕн фонд «Ирыстон». Фыдгул кӕм нӕ зыны, уыцы хӕсты зӕгъынц, тох кӕнын зындӕр у. Ӕмӕ абон нӕ студийы уазджытӕ сты, сӕ куысты ӕмӕ сӕ хъуыдытӕй царды кӕцыдӕр къабӕзтыл сӕ бон сахадын кӕмӕн у, уыдон. Ӕлборты Иван, Уӕрӕсейы Федерацийы зонӕдты академийы академик ӕмӕ Челдыты Виталий, нӕ республикӕйы парламенты депутат. Ӕгас нӕм цӕут! О бон хорз. О цӕрӕнбон бирӕ. Ӕппӕты фыццаг, Иван, дӕу арфӕ кӕнӕм, хӕрзрӕджы дын Уӕрӕсейы сгуыхт экологы ном кӕй радтой, уый тыххӕй. Бузныг. Нӕ телекомпанийы номӕй сӕ айс уыцы арфӕтӕ. Бузныг. Ӕмӕ рахизӕм уӕд сӕрмагондӕй нӕ ныхасмӕ. Ныртӕккӕ зӕгъӕм, зӕгъынц, зӕгъгӕ, у цӕрӕм хӕсты уавӕрты. Ӕмӕ зӕгъынц, хӕсты уавӕрты мах фӕуынӕм не знаджы. Фӕлӕ нырыккон рӕстӕджы мах не знаджы нӕ уынӕм, фӕлӕ уӕддӕр сымахмӕ гӕсгӕ нӕ хуыздӕр хъахъхъӕнӕн хъуыддаг цы у, дзаумайӕ схонӕм, цавӕрдӕр хъуыдытӕ йӕ схонӕм, цы сты, нӕхи раст цӕмӕй бахъахъхъӕнӕм иу хабӕрттӕ? Абон мах ардӕм ӕрбацыдыстӕм фӕдисы хуызы, уымӕн ӕмӕ Ирыстон ӕцӕгдӕр уӕззау бынаты ис абоны бон. Рынчынтӕ чи сты, уыдон фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц абоны, абоны онг. Уыцы плато кӕй хонынц, уырдӕм нӕма бахӕццӕ стӕм. Ӕмӕ куы нӕ нӕ хъарутӕ куы нӕ баиу кӕнӕм ӕмӕ фидарӕй низы ныхмӕ куы нӕ лӕууӕм, уӕд афтӕ ӕнцонӕй нӕ алидздзӕн ацы низ чи у, уый. Ӕмӕ уый тыххӕй бирӕ ныхӕстӕ гӕнӕн и. Мӕнӕ йӕхӕдӕг загътат, амалджын адӕм чи, стӕй нӕ ӕмзӕххӕттӕ чи сты, уыдон кӕмӕн цы йӕ бон у, ӕви ххуыс кӕнынц, ӕви хорздзинад у. Ӕмӕ мӕн фӕнды уый зӕгъын, ӕмӕ афтӕ чи кӕны, уыдонӕй исын хъӕуы дӕнцӕг, цӕмӕй иннӕтӕ дӕр уыдон фӕзмой, йӕ бон кӕмӕн у, кӕмӕн тыхӕй, кӕмӕн хъаруйӕ, кӕмӕн зондӕй, кӕй та фӕлтӕрӕй хъуамӕ дзура адӕмӕн, куыд кӕнын хъӕуы, цы хуызы дисын хъӕуы дӕхи адӕмы хсӕн, цӕмӕй иннӕты ма бахъыгдарай, иннӕты низӕй ма бахъыгдарай. Уыдон куы нӕ кӕнӕм мах, уӕд ма алчи афтӕ куы зӕгъа, уый мӕнӕн ницы у, уӕд мах тыхджынӕй тыхджындӕр кӕнӕм уыцы низы хабар. Ӕмӕ мах куыд ирон адӕм, афтӕ бирӕ фарстатӕ и махмӕ традицион чи сты, уыдон куы нӕ сӕ аивӕм, уыцы традици хъуыддӕгтӕ, мӕнӕ марды хъуыддӕгтӕ, мӕнӕ мардӕн дӕр йӕ фӕдыл бирӕ бонтӕ и, ӕмӕ сӕ фӕд-фӕдыл куы кӕнӕм, уӕд абонӕй уынӕм бирӕ хъӕуты мидӕг. Еныр ӕз кӕцӕй дӕн, уый ӕз уӕртӕ Сунжӕйӕ дӕн, ме зонын, комгӕронӕн йе рдӕг рынчын сты почти. Йӕн Сунжӕй дӕр афтӕ, мӕлгӕ дӕр дзы акодта чидӕртӕ, чидӕртӕ, кӕй зонын, уыдон. Ӕмӕ кӕрӕдзи куы нӕ бахъахъхъӕнӕм, кӕрӕдзи куы нӕ хъахъхъӕнӕм уыцы фарстаты, ӕмӕ раздӕр куыд кодтам, афтӕ та ӕмбырд куы кӕнӕм мингӕйттӕй, уымӕн ӕмӕ йӕ зонын, ирон адӕммӕ цас фылдӕр адӕм ӕрцӕуа зианмӕ, уыйас кадджындӕр дам у. Фӕлӕ абон афтӕ ахӕм рӕстӕг ӕркодта, ӕмӕ йӕ хъуамӕ рӕстӕгӕй мах афтӕ спайда кӕнӕм, ӕмӕ нын ма рхӕсса фыдниз, ма нын, ма нын фӕхӕсса нӕ адӕмы. Ӕмӕ ууыл кусын хъӕуы алкӕй дӕр. Ӕз адӕммӕ ууыл сидын, цӕмӕй алчидӕр бамбара, зонд никӕмӕн амонын, фӕлӕ низы ныхмӕ ам зонд хъӕуы, фӕлӕ зонд ахӕм зонд хъӕуы, кӕцытӕ мах бахъахъхъӕндзӕн райсомы боны, цӕмӕй нӕ райсомы цард ма ацуӕм нӕхъӕнӕй дӕр. Хъӕуы йӕ тӕккӕ ахсджиагдӕр. Иван, иугӕр зианы хабӕрттӕ скодтам, уӕд ма мӕ фӕнды, цӕмӕй дӕ хъуыды фӕбӕлвырддӕр кӕнай, уымӕн мӕ ныртӕккӕ ӕхсӕнады ахӕм хъуыды апарахат, зӕгъгӕ, о, иууылдӕр ӕмбарӕм, уыцы ӕгъдӕуттӕ нӕ сӕфты фӕндагмӕ кӕнынц, зӕгъгӕ, фӕлӕ раздӕр ма куы ныхас кодтам, уӕддӕр дӕ фарстон уымӕй, фӕлӕ уӕддӕр мӕнӕ мӕнӕй ма райдайой, зӕгъгӕ, Иосиф сӕрмӕй цавӕрдӕр ӕнахуыр зондахаст нын афтӕ ныффидар ӕмӕ нӕ сдзырд нӕ уадзы ӕргомӕй, цӕгӕйдӕр нын зиан цы хъуыддӕгтӕ хӕссынц, уыдоны ныхмӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, куыд бадынц, уӕддӕр та ирон зондахаст ӕмӕ фыдӕлтӕй цы гъдау баззади, уыдон кӕрӕдзимӕ куыд хъуамӕ, куыд сӕ хъуамӕ афтӕ кӕрӕдзийы фарсмӕ рывӕрӕм, цӕмӕй зиан дӕр ма хӕссой ӕмӕ уӕддӕр цы гъдау хъуамӕ ӕххӕст кӕнӕм, уый дӕр кӕронмӕ уӕддӕр хӕццӕ кӕна? Цы дуг дам дыл ӕркӕна, уыцы дуг, дугы дӕ йӕ чи де гъдау хъуамӕ аивай дугмӕ гӕсгӕ. Уымӕн нӕ уӕвгӕ нӕй. Уый куы нӕ кӕнай, уӕд лӕг зӕнджын нӕу, фӕлӕ уый у дылы. Уый не мбары, кӕцӕй цы фыдбылыз цӕуы, уый. Ӕмӕ уый хъуамӕ ӕмбарӕм, ӕмӕ мӕнӕ ӕз райдайон, ды райдайа, уый дӕр кӕмдӕр раст хъуыды у, раздӕр афтӕ уыди, мӕнӕ дыууиссӕдзӕм бон дам ма кӕнӕм. Ӕмӕ йӕ чи дзуры, уыдонӕй сӕхӕдӕг фыццаджы кӕнынц. Уыдон цы, цы хъуыдытӕ сты? Хъуыды куы зӕгъай, мӕнӕ хсӕнад хъуыды рахаста, уӕд ӕй хъуамӕ ххӕст кӕна. Сӕм уӕд ӕй дзурын дӕр нӕ хъӕуы. Афтӕ мӕнӕ ацы самоизоляци кӕй хонӕм, уый алы указ дӕр ӕмӕ алы предмет дӕр закъон дӕр афтӕ у. Куы йӕ рауадзай, уӕд йӕ фӕдыл цӕуы финансовая поддержка кӕй хонынц, хъуамӕ хцайӕ рӕвдз уа, уыцы хъуыддаг афтӕ кӕнгӕ у, уый дзы афтӕ хъуамӕ кӕной мӕнӕ правоохранительные органтӕ кӕй хонынц, уыдон хъуамӕ ӕххӕст кӕной, ме фӕнды рауадз, фӕнды ма. Фӕтк хъуамӕ ӕххӕстгонд цӕуа. Ӕмӕ фӕтк та у адӕм се ппӕт кӕй, кӕй исынц, ӕй хуыйны фӕтк. Мӕнӕ закон ӕви фӕтк у. Ӕмӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ куы хицауад куы райсы ахӕм фӕтк, уӕд ӕй ӕххӕстгӕнӕг хъуамӕ уа. Ӕмӕ цас, цас фидардӕр ӕххӕст кӕной, уыйас уыдзӕнис цард ӕнӕниздӕр. Иван, бузныг, фӕлӕ Виталий, иугӕр мӕнӕ Иван йӕ хъуыдытӕ загъта, уый фӕдыл, уӕд ма мӕ дӕу дӕр фӕнды бафӕрсын. Ёсы ныхӕсты дӕм, мыййаг, ирон адӕмы стыр зӕрдӕдзинад никуыцӕй зыны? Бӕгуыдӕр зыны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах фыццаг не стӕм ацы студийы уыцы нӕхайыр низы тыххӕй чи дзуры, стӕй фӕстаг дӕр не стӕм, хъыгагӕн. Нырма бирӕ ныхӕстӕ бахъӕудзӕнис ам студийы мидӕг дӕр, стӕй кӕрӕдзи не хсӕн дӕр, адӕмы астӕу дӕр. Мӕ адӕм лӕмбынӕгдӕр сӕ хъус ӕрдарой. Ӕгӕр сӕрыстыр куы уӕм, ӕрдисаг фыццаг-иу мидбылхудт уыди, фыццаг, уый фӕстӕ адӕм фенкъард сты, мӕнӕ Хуыцау бахизӕд, мӕнӕ Додойы уавӕрмӕ цӕй тыххӕй ӕрцӕуӕм. Мӕ цӕй тыххӕй уыцы уавӕрмӕ ма рцӕуӕм, уый тыххӕй уымӕн ис йӕхи ӕгъдау. Ирон адӕмӕн адӕмыл фыццаг хатт нӕ сыстад Иран. Ӕнудӕсӕм ӕнусы Ирыстоны дӕр Йосырын стад Йосы халера. Мӕ адӕм кӕрӕдзи хъахъхъӕдтой. Кӕй зӕгъын хъӕуы, уыцы рӕстӕг ӕнӕниздзинады министрадтӕ дӕр нӕ уыди, фӕлӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ. Уӕдӕ уыцы хосы хостӕ дӕр ахӕм диссаг хостӕ кӕм уыдаид. Фӕлӕ уыдис ӕгъдау, адӕймаг йӕхи иуварс кодта. Иуварс. Ме мбӕрста, кӕд рынчын у, кӕд нӕ фӕразгӕ, уӕд-иу йӕхи иуварс кодта, абон бон куыд дзурынц, уый, цӕмӕ сидынц, уый. Абон махмӕ куы бакӕсой, мӕрдӕбон Иван загъта, уымӕ дам, мӕнӕ чи сид, уыдон сӕхӕдӕг уыцы ӕгъдау, уыцы ӕгъдауыл хӕст не сты. Абон бон мах мӕнӕ студийы бадӕм. Нӕ уӕлӕ дӕр Иосиф повязкӕтӕ нӕй, нӕ? Нӕ ком не сбастам. Фӕлӕ уӕддӕр кӕрӕдзийӕ нӕхи иуварс дарӕм. Мардыгӕй куы рахизӕм, та ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ хъуыды кӕнӕм. Машинӕйыл цӕуыс, дӕхи бар у. Виталий бахатыр кӕн, мах уыцы гамхудтӕ дарӕм студийы ӕдде. Студийы уыдоны нӕ кусӕм, фӕлӕ сӕ нӕхи хсӕн ӕнӕмӕнг дарӕм. Стӕй бонизӕрмӕ куы фӕзынынц, нӕ къухтӕ дӕр ӕхсӕм ӕмӕ ма сӕ дезинфекцион баргъӕдтӕй дӕр пырх кӕнӕм. Ӕнӕмӕнгӕй. Мӕ змӕ зӕгъинаг дӕн мӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ кӕддӕриддӕр Рынчын-иу чи уыд, йӕхи иуварс кодта. Абоны бон уыцы ӕгъдау нал ис. Мӕ рынчын уӕвгӕ йӕхӕдӕг куыстуатмӕ дӕр цӕуы, адӕм астӕумӕ дӕр гуылф кӕны, мӕ иннӕты дӕр фӕрынчын кӕны. Мӕ ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ хъуамӕ кӕрӕдзийӕ тӕрсгӕ кӕнӕм. Махӕн у нӕ хӕс кӕрӕдзи бахъахъхъӕн. Мӕ уый нӕ хъуыды куы нӕ уа кӕрӕдзи бахъахъхъӕн, уӕд нӕ сомбон уыдзӕни, хъыгагӕн, хорз нӕ уыдзӕн. Ермын ацы маскӕты кой скодтам, хӕрзрӕджы фӕхӕст дӕн ахӕм фыстыл. Социалон хызты зӕгъынц, ӕмӕ уыцы маскӕтӕ ма дарут, уӕхи сайын ма комут, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ айттӕй лозунджы хуызӕн равӕрдтой. Ӕмӕ сидынц, апарахат кӕнут ацы хъусынгӕнинаг, зӕгъгӕ. Куыд уӕм кӕсы, ер уыцы адӕм цӕуыл хъуыды кӕнынц, стӕй сӕм чи байхъуса, гӕнӕн и махӕнты дӕр фӕзына, цӕмӕ ӕрцӕудзӕни нӕ уавӕр, ахӕм хъусынгӕнинӕгтӕ арӕхӕй-арӕхдӕр мыййаг куы кӕной. Еныр уыцы фарста чи у, уый абоны фарста нӕу. Уӕхӕдӕг ӕй зонут, мӕнӕ ацы вирусы рынчын куы нӕма уыди, уӕддӕр гриппӕй-иу чи фӕрынчын, горӕты бирӕ кӕйдӕрты сфедтон, цыдысты маскӕты. Уымӕн ӕмӕ лӕг куы хуыфа, уӕд йӕ уӕлдӕф цӕуы. Ӕмӕ искӕй дӕр ӕмӕ искӕй дӕр фӕрынчын кӕндзӕн. Ӕмӕ уый тыххӕй мӕнӕ студенттимӕ-иу куы уыдтӕн, уӕд иумӕ дыууӕ нӕ, фӕлӕ-иу иуӕй-иу хатт дӕс онг схӕццӕ сты сывӕллӕттӕ ӕмӕ дарынц маскӕ. Уымӕн ме зонынц, ӕви, ӕви дӕр культурӕ у, уый у адӕймагӕн йӕ цӕмӕй нымайа, йӕ алыварс чидӕртӕ имӕ, уыдон дӕр ма бахъыгдара. Ныр маскӕ эколог дӕн, ме зонын, маскӕ кӕддӕриддӕр пайда у. Уымӕн нӕ уӕвгӕ нӕй. Мӕнӕ рыджы ныхмӕ дӕр куы цӕуы, уӕд вирусы ныхмӕ дӕр афтӕ цӕуы, ӕмӕ цас ӕнгомдӕр уа маскӕ, уыйас хуыздӕр хъахъхъӕны вирустӕй дӕр. Стӕй ма цы зӕгъынмӕ хъавы, маскӕтӕ дзурӕм, фӕлӕ куыд, куыд хъусӕм мыхуыры, афтӕмӕй дыууӕ сахаты фаг йеддӕмӕ нӕ комы цы маскӕ. Афтӕ нӕу? Ӕмӕ абоны бон куы нӕ уа лӕгмӕ уыцы хца, алкӕй бон уый нӕу, ӕмӕ дыууӕ сахатӕй дыууӕ сахатмӕ ива. Дыккаг фарста та уый зӕгъын, ӕмӕ мӕнӕ фӕстаг рӕстӕджы чи у точечный ахӕм хуызы мидӕг парахат кӕнынц йӕ ныхмӕ цы хлор органический компоненти ӕмӕ спъирты цы дезинфекцитӕ кӕнӕм, уыдонӕй йедтӕ тротуартӕ, фӕндӕгтӕ хсынц. Мӕ уӕд лӕгӕй хӕссы, айразмӕ дӕр ма дзырдтон кӕмдӕр, дзабырлӕй хӕссы. Мӕ дзабырӕй мидӕмӕ хӕдзармӕ куы бацуа, уӕд уый ссӕудзӕн уӕлӕмӕ, уымӕн мӕ рӕуӕг уый, рог. Ӕмӕ йӕ фындзмӕ куы схӕццӕ уа, цӕстытӕм куы схӕццӕ уа, кӕны лӕг рынчын. Мӕ уыцы фарста чи у, уый, афтӕ кӕй фӕзӕгъынц, уый праздный фарста нӕу. Алкӕмӕ хца нӕй, цӕмӕй ӕви балхӕна, ӕви ме вӕццӕгӕн, нӕ чи кӕм кусы, уый Афтӕ, афтӕ у. Лӕг кӕм куса, уым ын хъуамӕ уыцы уавӕртӕ скӕной, цӕмӕй маскӕ дӕр райса, цӕмӕй йын уыцы буаргъӕд дӕр радтой, цӕмӕй йӕ къухтӕ ныхса. Уыдӕттӕ иуылдӕр хъуамӕ уой, ӕмӕ уыдон дӕр хъӕуы контролировать, кӕй зӕгъынц, уый. Сӕ фылдӕр ӕй нӕ кӕнынц, сӕ фылдӕр, ӕви дзы йӕ бӕллӕх ӕви у, фыст у, фӕлӕ йӕ кӕнгӕ нӕ кӕнынц. Ӕмӕ хицауад аххос кӕнӕм, уыдон, уыдон аххос. Чердӕм уыдон аххос ам? Мах нӕхӕдӕг куы нӕ уӕд хицауады ныцӕудзӕн, уӕд нӕ дӕ фындзыл йед кӕндзӕн. Нӕ уый адӕм зӕгъдзысты, зӕгъгӕ, махмӕ уый бӕрц ӕхца нӕй. Кӕмдӕр зӕгъынц, дӕсгай сомтӕ дӕр сты уыцы маскӕтӕ, 20, 30 сомтӕ дӕр. Уый фӕдыл мӕм ис фарст Виталимӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, ӕмӕ маскӕтӕ се ппӕт дӕр тумантӕй не ссардзысты, алкӕмӕн дӕр уый бӕрц ӕхца нӕй, ӕмӕ сӕ бон алы бон ӕлхӕнай маскӕ. Иу дзы куы дарай, уӕддӕр. Кӕмдӕр дуканимӕ рауадтӕ, фӕстӕмӕ ӕрбауадтӕ ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Афтӕ зӕгъынц, мӕ коронавирус суыдзӕн махӕн нӕ царды ӕмцӕдисон. Дӕлӕ кӕнӕм, уӕлӕ кӕнӕм, нал дзы фервӕздзыстӕм. Мӕнӕ грипп куыд цӕуы немӕ, уый дӕр ӕмдзуй афтӕ кӕндзӕни. Кӕд миййаг рӕдийын, фӕлӕ нӕ искӕнын афтӕ, цӕмӕй зӕгъӕм, Иосы дзаумӕттӕн закъоны бындурыл хаст ӕрцӕуой уыцы номхыгъдмӕ, ӕмӕ сӕ кӕнӕ лӕвар дӕттой аптекӕты, кӕнӕ та цымӕ нӕ капеччытӕ куыд кӕной, ахӕм ницы рхъуыды кӕнӕн и. Люда, кӕд гӕнӕн и, уӕд ма ӕз гыццыл фӕбӕлвырд кӕндзынӕн дӕ фарст. Виталий, ӕз ӕй куыд хъуыды кӕнын, афтӕмӕй мӕнӕ ацы хабӕрттӕ куы райдыдтой, уӕд сымах хъӕппӕрисӕй дӕр цыдысты ахӕм рейдтӕ сӕ схонӕм, цавӕрдӕр цӕстдарӕн куыст кодтат, цӕмӕй афтекты уыцы ӕргътыл чи схӕцыди, уыдонӕн гыццыл сӕ рохтыл ӕрхӕцат, зӕгъгӕ. Ныр куыддӕр фӕсабыр и, мӕнмӕ гӕсгӕ, уыцы куысты викӕд рӕдийын, мыййаг. Нӕ фӕсабыр и, фӕлӕ цыма ныхас бакодта. Ӕцӕгӕйдӕр растӕй бахахх кодтат, йе рвӕны парламенты скусын ӕнӕнизхъахъхъӕнады комитеты Иомдӕн уӕнг ӕмӕ нӕ парламентӕй ма сминӕвар кодтой паддзахадон къамис сарӕзтой, ӕмӕ дзы ис правительствойы дӕр, ис дзы махӕй дӕр. Мӕ махыл иу сӕ хӕс сӕвӕрдтой, цӕй нӕ хъус ӕрдарӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, цыфӕнды низы хабар куы вӕййы, уӕд амалхъом чи у, мӕнӕ бизнесмен кӕй хонынц, Кӕмӕндӕр, дам, хӕс, кӕмӕндӕр та, дам, удӕнцой, зӕгъгӕ, нӕ, уыйау ӕргътӕ иууылдӕр уӕлвӕнд цавтой. Ёсы маскӕ махӕй зонӕм, дыууӕ сом уыди аргъ, дыууӕ сомӕн. Ныр ӕй кӕд дыууӕ туманӕй ссарай, уӕд хорз. Кӕннод та уӕлӕмӕ азни. Ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй куыст йе райдтам. Афтӕ куы зӕгъат, мӕ раздӕр кӕм уыдыстут, раздӕр архайдтам, архайдтам, фӕлӕ ныр иумӕйаг Паддзахад ӕмӕ парламент иумӕйаг нӕ хъарутӕ баиу кодтам ӕмӕ адӕмӕн дӕр хъуамӕ дзуапп дӕттӕм. Стӕй ӕнӕмӕнгӕй фӕзындзӕнис махмӕ дӕр уыцы телефонмӕ адӕм кӕм базоной, кӕм фехъусой, ӕрхтӕ уӕлӕмӕ ссыдысты, уӕд хъуамӕ хабар кӕной. Кӕсын хъӕуы. Ау, мӕ уыцы уӕйгӕнджытӕ искуы цы ӕртахтысты, уыцы уӕйгӕнджытӕ дӕр ирӕттӕ сты. Фӕлӕ хцайыл чи сахуыр и, амалхъом, уымӕн Хуыцау дӕр нӕй. Уымӕн алы низ у, йе фтиӕгтӕ фӕфылдӕр вӕййынц. Мӕ махӕн у нӕ хӕсмӕ сын сӕ рохтыл ӕрхӕцӕм ӕмӕ ӕргътӕ уӕлӕмӕ куы нӕ цӕуой, иуыл хъуамӕ иумӕйаг Иу ныхас бафтауынмӕ хъавын. Дӕлӕ мӕ сыхаджы бафарстон, знон бафарстон, нӕ фӕлӕ мын дзуры. Афтиагмӕ, дам, бацыдтӕн мӕ хос ӕлхӕнынмӕ, дам, дыууӕ къуыри размӕ уыди 100 сомы, йен та, дам, у 600 сомы. Гъеныр мӕнмӕ афтӕ кӕсы, дӕ ныхасыл разы дӕн, иу къуыри иу хатт нӕ, фӕлӕ сӕ арӕхдӕр уынын хъӕуы уыцы афтиӕгты, цӕмӕй уӕлӕмӕ ма хӕцой аргъыл. Ӕмӕ уый тыххӕй бирӕ ис змӕлдтытӕ, алы змӕлдтӕ, ӕмӕ уыдонӕй дӕр хъуамӕ исчи архайа. Мах ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм иуылдӕр уӕлейы, хъуамӕ дын исчи зӕгъа, фӕлӕ змӕлдтӕ та цӕмӕн сты? Иван, мӕнӕ Виталий йӕхи дзыхӕй бацагуырдта, цӕмӕй ахӕм хабӕртты тыххӕй хъусын кӕнат ӕмӕ кӕд гӕнӕн и, уӕд кӕмӕй зӕгъыс, уыцы лӕг дӕр фехъусын кӕнӕт ӕмӕ исты Канд иу ран дзуапп сын нӕу, уыдзӕни. хъуамӕ уа ӕмхуызонӕй, уыдон иуылдӕр хъӕуы бӕлвырд кӕнын. Бӕлвырд, уымӕн ӕмӕ иу дзургӕ кӕнынц, иннӕ та кӕнгӕ кӕнынц. Стӕй ма, Люда, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ ныр цы ныхӕстӕ зӕгъдзынӕн, уыдон хорз ӕмӕ иронау зӕгъын ӕмӕ сӕ се ппӕт нӕ бамбардзысты, зӕгъгӕ, Виталий хорз ма хъуыды кӕндзынӕ, стӕй Иван ды дӕр. Беслӕны цауты рӕстӕг 100 метртӕ дӕр гыццыл дуканиты донӕн саргъ уыди, уый. Ӕз уӕдӕй фӕстӕмӕ куыд фӕзӕгъынц, дис ницӕуылуал кӕнын. Иосы хабӕртты фӕстӕ. Мӕ мӕм абон дӕр уыдон диссаг нал кӕсынц. Кӕнӕ уӕд Мӕскуыйы куы срӕмыгътой аэропорт, уӕд адӕм чи ласта, уыцы таксисттӕ, уыдон ӕргътӕ цас истой. Уый у дзурӕг у, мӕ рабӕрӕг вӕййы, ахӕм рӕстӕг рабӕрӕг вӕййы адӕмы адӕймагӕн йӕ удыхъӕд циу, уый. Виталий, фӕлӕ уӕддӕр раздӕхӕм фӕстӕмӕ уыцы фарстмӕ. Мӕнӕ маскӕтӕ кӕй хонынц, зӕгъгӕ, дам, сын саргъ фылдӕр кӕнын мауал уадзӕм. Уый иу хъуыддаг сымах кӕсдзыстут, ӕвӕццӕгӕн ма сын цавӕрдӕр бӕлвырд бӕрц сывӕрат, гӕнӕнимӕ куыд уыдзысты, уый. Йе рдӕм маскӕтӕ нӕ хауынц уыцы номхыгъдмӕ, мӕнӕ фылдӕр гӕнӕн кӕмӕн нӕй, уыцы хостӕм нӕ хауынц. Фӕлӕ куыд сбӕрӕг уыдзӕн, ногӕй та йӕ фӕлхат кӕнынмӕ фарст, куыд сбӕрӕг уыдзӕн, афтӕмӕй куыд фӕстӕдӕр, афтӕ уыдзысты ӕрвылбоны хъӕугӕ дзаума цавӕрдӕр сезонты. Ногӕй та дӕ фӕрсын, нӕй афтӕ скӕнӕн, цӕмӕй маскӕтӕ дӕр хаст ӕрцӕуой уыцы номхыгъдмӕ ӕмӕ сын бӕрӕг бӕлвырд аргъӕй уӕлӕмӕ хизӕн куыд нӕ уа, афтӕ? Дзырдӕн зӕгъӕм, кӕнӕ сӕ тынг аслам скӕ, кӕнӕ та закъоны бындурыл хъуамӕ уой лӕвар. Адӕмы хорзӕн мӕ кӕрӕдзи бахъахъхъӕныны тыххӕй. Лӕвар абон бон Дзӕуджыхъӕу куы рзилат, уӕд мӕнӕ стыр дуканитӕ чи сты, уым сӕ лӕвар дӕттынц. Мӕнӕ Арктикӕйы райдай иу сын сӕ нӕмттӕ цы нӕ дзурдзынӕн, уыцы рекламӕйы куыст нӕ кӕн, фӕлӕ ахӕм хӕс сыл сӕвӕрдтой. Кӕд адӕм уӕхимӕ сидут, мӕ уым адӕм цӕуынц ӕлхӕнынмӕ, уӕд уыцы хӕс дукани хицауадыл сӕвӕрдтой, ӕмӕ чи цӕуа, уый хъуамӕ дзыппыты ма зигул кӕна ӕмӕ йӕм кӕд нӕй, уӕд хъуамӕ йын уыцы бар уа ӕрбацӕуын. Цы хуызы ӕрбахызти ӕмӕ йын хъуамӕ радтай, куыд ӕй загътай ӕрдӕбон, Юрик, иронау цы хуыйны? Гамхуд. Гамхуд? Гамхуд. О, афтӕ дӕр фӕуӕд. Уыдоныл уыцы хӕс сӕвӕрдтой. Стӕй мӕнӕ уыцы хлорид диоксид циу, уымӕй дӕр сӕ къухтӕ. Фӕлӕ уӕддӕр ӕз рдӕбон фарста радтат Иванмӕ. Ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ кӕд уыди ӕмӕ абоны бон кӕрӕдзийӕн цы зӕрдиаг салам фӕдӕттынц, уый къух кӕд иста ирон лӕг. Мӕ уый дӕр хуымӕтӕджы нӕ уыди, уыцы ӕгъдау дӕр нӕ фыдӕлтӕй баззади. Ӕз никуыма федтон, адӕм фынджыл хъус бадынц, мӕ-иу бацыди мӕ цалынмӕ се ппӕтӕн дӕр сӕ къухтӕ райса, уӕдмӕ сӕ нӕ ныууадздзӕни. Стӕй йын куы зӕгъынц, йемӕ ӕрбад мӕнӕ къӕбӕр бахӕрмӕ, дам, фӕлӕуу, мӕ къухтӕ нӕма ныхсадтон. Ау, кӕд дӕ къухтӕ нӕ ныхсадтай, уӕд дӕ цы хъуыддаг и, фынджыл хъу чи бады, уыдонӕн сӕ къухтӕ исын. Сӕ къухтӕ чъизи кӕнын. Сӕ къухтӕ чъизи кӕн. Ну, сӕ водкӕтӕ ӕхсыр райдайынц, уый фӕстӕ. Нӕмӕнгӕй кӕсын хъӕуы. Нӕмӕнгӕй кӕсын хъӕуы мӕ фыдӕлты ӕгъдӕуттӕ дзӕгъӕл нӕ уыдысты. Уыдон иууылдӕр сты арӕзт, нӕ раг цы цаутӕй ӕрцыдис, уыдонӕй. Хуыцау нӕ бахизӕд, мӕнӕ, дам, тугӕй фыст ӕрцыдысты, зӕгъгӕ, нӕ, уыцы закъӕттӕ. Афтӕ у, афтӕ. Фӕлӕ ӕгъдауы фӕдыл кӕд мах дзурӕм, уӕд Иосы хъӕбыстӕ дӕр, иннӕ хабӕрттӕ дӕр ирон адӕмы астӕу никуы уыди. Мӕ нӕхи дарӕм гыццыл ӕгъдауы фӕдыл ӕндӕр ницы хъӕуы. Стӕй иуварс. Стӕй рӕстӕг куыд домы? Стӕй рӕстӕг домӕнтӕм дӕр нӕмӕнгӕй хъуамӕ дзуапп дӕттӕм мах. Ныр мӕнмӕ гӕсгӕ абоны хъуыддаг чи у, мӕнӕ зиантӕм раздӕхӕм фӕстӕмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уымӕн нӕ уӕвгӕ нӕй зиантӕн ацы, ацы рӕстӕджы, нӕ? Ӕмӕ скӕнӕм афтӕ, ӕмӕ уыцы кӕм ӕрцыдис, рухсаг уӕд кӕм ӕрцыди, уый, фӕлӕ ма алкӕй дӕр бахизӕд Хуыцау, фӕлӕ куы рцӕуа, уӕд хъуамӕ ахӕм хъуыды уа, ахӕм фӕтк уа, ӕмӕ уыцы территорийӕ кӕм цӕры, ӕви хъуамӕ уа ацы буаргъӕдӕй хъуамӕ ныхсой. Стӕй ӕнӕ маскӕйӕ чи рбацӕуа, уый кӕннод сӕхимӕ хъуамӕ маскӕтӕ мӕн радтой, кӕннод та сӕ ӕвӕццӕгӕн хъӕуы ахӕм фӕтк ӕмӕ фӕтк чи ххӕст кӕна, ахӕмтӕ, фӕтк чи ххӕст кӕна, ӕви дзурын ӕз. Уымӕн ӕмӕ фӕтк куы рауадзай, ме ххӕстгӕнӕг куы нӕ дӕ, фӕнды рауадз, фӕнды ма. Уый тыххӕй загътон. Ӕмӕ сӕ ма хъаг кӕной адӕм кӕрӕдзи хӕвз фарстайӕм. Мӕ сӕ ма уадз уырдӕм. Дӕ дардӕй йӕм кӕс, фӕлӕ ма цу, нӕ йӕ хъӕуы. Бырд кӕнын нӕ хъӕуы афтӕ. Бирӕтӕй кӕд дӕ уавӕр нӕй, мӕ дын нӕй маскӕ дын нӕй ӕмӕ нӕу мард цы кӕрт ӕрцыдис, уый кӕд нӕ уӕд. Стӕй ма мӕм иу хъуыддаг хъуыды и. Мӕнӕ раздӕрӕй хъуыды кӕнут, стӕй абоны бон дӕр иуӕй-иу бӕстӕты мидӕги мард судзгӕ кӕнынц. Стӕй уӕлдайдӕр та ахӕм хъуыддаг, мӕнӕ гъеныр цы уавӕр ӕрцыдис, уый, ӕвӕццӕгӕн, раздӕхын хъӕуы ӕмӕ алы хицауадмӕ дӕр и, мӕнӕ кӕм судзынц, уыцы крематори кӕй хонынц, уыдон. Айразмӕ махӕн проект дӕр уыдис, кӕм кусын, уый зонут. Ахӕм проекттӕ дӕр мах скодтам, Ирыстон дӕр кӕддӕр ахӕм ныхас уыди. Ӕвӕццӕгӕн, абоны бон уый актуалон суыдзӕн. Уымӕн ӕмӕ уӕлмӕрды цы рцӕудзӕн, уыцы зиан чи у, уый абонӕй гом дӕр нӕ кӕнынц. Уымӕн ӕмӕ уыцы зиан зианхӕссӕг йеддӕмӕ пайда нал у. Ӕмӕ уӕлмӕрды мӕ чи цӕуа абон уа, райсом уа, уымӕн йӕ тӕф уӕлӕмӕ нӕ цӕугӕ нӕй. Ныгӕд чи у, уымӕн йӕ тӕф уӕлӕмӕ нӕ цӕугӕ нӕй. Ӕмӕ та ногӕй куы рынчын кӕной, адӕм уырдӕм чи цӕуы, уӕд уый пайдайы хъуыддаг нӕу. Мӕ ууыл дӕр хъуыды кӕнын хъӕуы. Ӕз афтӕ зӕгъын, ӕмӕ уый дӕр уый абоны фарста дӕр у, фӕлӕ райсом фарста ноджы тыхджындӕр у. Люда, мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ нӕ уазджытӕ цы ныхӕстӕ кӕнынц, уыдон уыцы хъуыддӕгтӕ ӕххӕстгӕнджытӕ нырма мӕ цӕстытыл иугӕйттӕ йеддӕмӕ нӕ уайынц, ӕмӕ ма ӕртӕккӕ уыдоныл аныхас кӕндзыстӕм, фӕлӕ ныр та рекламӕ телеуынынады домӕнтӕ афтӕ домынц, ӕмӕ иу дыууӕ-ӕртӕ минут фӕстӕ фӕстӕмӕ раздӕхдзыстӕм. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр мах кӕнӕм нӕ программӕ «Дуг саутаб адӕм» ӕмӕ ныхас кӕнӕм нӕхи бахъахъхъӕныныл, иудзинад нӕм цӕмӕй фӕзына низы ныхмӕ тох кӕныныл, еуц хабӕрттыл. Нӕ ныхас ӕрдӕбон уыди хи хъахъхъӕныны дзаумӕттыл, маскӕтыл бӕлвырдӕй дзырдтам. Виталий, зӕгъ-ма, уӕддӕр паддзахадӕн йӕ бон цы зӕгъын у адӕмӕн, цӕмӕй мӕнӕ уыцы маскӕтӕ, гамхудтӕ ӕлхӕныны тыххӕй адӕм къуылымпыдзинӕдтӕ ма ййафой, мӕнӕ Аллах абон мӕм фаг ӕхца нӕй, мӕ ӕз нӕ балхӕндзынӕн, стӕй райсом дӕр нӕ балхӕндзынӕн, бирӕтӕ афтӕ хъуыды кӕндзысты. Цы у йӕ бон зӕгъын парламентӕн, дзырдӕн зӕгъын дӕуӕн куыд депутат, закъонӕвӕрджытӕн, афтӕ уӕ бон адӕмӕн цавӕр дзуапп раттын у? Уӕ бон скӕнын у афтӕ, цӕмӕй уыцы маскӕтӕн уа бӕлвырд аргъ, мӕ йӕ уымӕй фылдӕр чи фӕкӕна, уыдон ӕййафдзысты фхӕрд. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раздӕр кӕдӕй хъуыды кӕнын, ныр дӕр ис, кӕдӕм фӕндӕр куы бацӕуай рынчындонмӕ, уӕд дӕ къӕхтыл хъуамӕ скӕнай уыцы бахилӕтӕ. Мӕ-иу сӕ уӕй кодтой туманӕй. Уый фӕстӕ Уӕрӕсейы хъахъхъӕн ӕнӕнизхъахъхъӕнады министрад скодта ахӕм закъон скодтой ӕмӕ ӕнӕмӕнгӕй администрацитӕ чи сты, рынчындоны иууылдӕр хъуамӕ цӕуой уыцы бахилӕтӕ лӕварӕй. Лӕварӕй мӕ адӕймаг сӕ скодта ӕмӕ бахызти. Ери ацы маски хабар дӕр афтӕ у. Стӕ цӕмӕдӕр мӕ комбосӕй хонын. Комбос нӕу, нӕ? Комы бос. Куыддӕриддӕр дӕ фӕнда, афтӕ. Цӕмӕдӕр мӕ афтӕ хауы. Мӕ ёсы комы бос чи, уый нӕмӕнгӕй лӕварӕй хъуамӕ дӕттой. Куыддӕр ӕй уӕйгӕнджытӕ базоной афтеккы, ӕмӕ адӕм дефицит, ома агурынц, мӕ фаг нӕ кӕны, уӕд нӕмӕнгӕй аргъуыламӕ тӕрсты. Мӕ тынг раст бафарста, ма парламент та цӕмӕ хъӕуы, бынӕттон парламенты, афтӕ нымайын уӕд. Мах нӕмӕнгӕй ахъуыды кӕндзыстӕм, мӕнӕ уыцы закъон скӕнын хъӕуы, мӕнӕ цыбыр рӕстӕгмӕ. Мӕ ёздонӕн сӕ рӕгътыл ӕрхӕцӕм ӕмӕ уӕлӕмӕ аргъ мауал тӕрой. Дыууӕ сомы йӕ уӕй кодтой, кӕд ӕй хъуыды кӕнут, уӕд дыууӕ сом. Мӕ уыцы дыууӕ сом мидӕг уыди йӕ Йӕ рауадзӕн аразинаггаг дӕр, о, стӕй йӕ пайда дӕр. Адон ахӕцдысты ӕмӕ дыууӕ туманӕй. Бацархайстӕм, зӕй афтӕ нымайын, куыд уӕ фӕдзӕхст афтӕ, ӕмӕ йыл Розӕй нӕмӕнгӕй фехъусын кӕндзӕн. Виталий, мӕнӕ цы ныхӕстӕ загътай, уыдонмӕ гӕсгӕ ма иу уӕлӕфтуан мӕнӕ Людӕ дӕр ӕй зоны, абон цы ӕрмӕджы кой кодтам, уый нӕхицӕн ӕй рафыстам. Иннӕ регионтимӕ абаргӕ, стӕй канд регионтӕ нӕ, фӕлӕ суанг паддзахадты кой дӕр дзы цӕуы. Ирыстоны низ афтӕ скарз, ӕмӕ ныртӕккӕ мах ахсӕм 130 нӕ, раст нӕ зӕгъын, 131 бӕстӕйы разӕй фестӕм нӕ низджынты нымӕцӕй. Бӕстӕйы, регионтӕ нӕ зӕгъын. Дунейы бӕстӕтӕ? Дунейы бӕстӕтӕ. Уӕртӕ Венесуэлӕтӕ ӕмӕ ӕндӕр ахӕм бӕстӕты дӕр ма иуӕй-иу хъуыддӕгтӕй аййӕфтам. Сӕ адӕмы бӕрц, сӕ цӕрджыты бӕрц цас у ӕмӕ махмӕ цас у, уыдон, уыдон ахӕм цӕстӕй кӕсгӕйӕ. Мӕнӕ мах куыд сахуыр стӕм, нӕ хъайтартӕ куыд фӕнымайӕм, уымӕ гӕсгӕ, процентмӕ гӕсгӕ. Ӕрмӕст уым сӕрыстыр стӕм, ацы ран та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Юрик, абоны бон афтӕ у, ӕмӕ адӕмы сӕ хӕдзарӕй ӕддӕмӕ куы нӕ уадзай, уӕд йӕ нервный системӕ кӕй хонынц, уымӕй дӕр тыхсы, сывӕллӕттӕ тыхсынц ӕмӕ мӕ уымӕй дӕр мӕлынц. Ӕмӕ знон уыдон афтӕ кӕй хуыдтой, пневмония у, абон уый сси абоны зон, абоны низы ууыл ӕй нымайынц. Мӕ афтӕ зӕгъын, мӕ адӕммӕ гыццыл, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕмӕгъдӕр хъӕуы кӕмдӕрты, цӕмӕй сӕхи гыццыл хуыздӕр ӕмбарой, цӕмӕй сын гыццыл фезмӕлӕн уа. Мӕ уымӕн дӕр хъӕуы фӕтк, фӕткын хъӕуы. Куыд хъуамӕ цӕуой? Мӕнӕ хӕрын, уӕлӕ сыхгӕдтой, чи у, дендрари. Адӕм, чи зоны, рацоймӕ, сыгъдӕг воздухмӕ гыццыл йӕ йӕхи аирхӕфса. О, дистанци соблюдают пусть, ӕмӕ уымӕн дӕр и гӕнӕн. Уымӕ сӕ мах сӕгъы сыкъайы батардтам адӕмы, ӕмӕ уымӕй тыхсгӕ кӕнынц. Ӕмӕ афтӕ зӕгъын ӕз мӕ уый кӕмӕ хауы, уый ӕвӕццӕгӕн зоны ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ гыццыл ралӕмӕгъ кӕнын хъӕуы ӕмӕ адӕм сӕхи гыццыл хуыздӕр хатыр райдайой. Иван, афтӕ зӕгъинаг дӕ ӕмӕ уыцы сӕгъы сыкъа сӕттын дӕр зоны? Зоны, куыннӕ зоны сӕттын. Уымӕй цы зӕгъын, уый зоны. Сӕттын зоны ӕмӕ адӕм куы рацӕуой ӕддӕмӕ, фыд, фыд, ӕви фыдми у. Фыдцард у. Ӕмӕ фыдцарды иуӕй-иуӕн стӕй хӕринаг дӕр нӕй, ӕви дӕр зонут, ахӕмтӕ дӕр бирӕ и, ӕмӕ абон бирӕ тыхсы. Ӕмӕ йӕ уыдон хъуамӕ мах нымайӕм, уыдон хъуамӕ зонӕм, ӕмӕ сӕ уыдон хъуамӕ ӕххуыс сын кӕнӕм, цӕмӕй ӕмбӕлы ӕмӕ Уырысы хицауад бирӕ амӕлттӕ дӕтты уыдон тыххӕй, ӕмӕ кӕронмӕ цӕмӕй хӕццӕ кӕнай, кӕной уыдон, ууыл дӕр архайын хъӕуы, уый дӕр куыст у. Ӕмӕ уымӕн та ис алы, алы къабазӕн дӕр йӕхи ис ну, ответственный, кӕй хонынц уый. Ӕмӕ иууылдӕр мах уӕлӕмӕ кӕсӕм. Кӕд иу лӕг зӕгъа, ӕмӕ уый афтӕ кӕнын хъӕуы, уӕд хорз, кӕннод иннӕтӕ ницы архайынц. Загъта ӕнхъӕлынмӕ, хъуамӕ алчидӕр йӕ бынат зона. Ӕмӕ йӕ бынаты куыд ӕмбӕлы, афтӕ лӕджы куыст куы кӕна, уӕд нӕ хъуыддӕгтӕ уыдзысты хуыздӕр, мӕ адӕм цагъды кӕндзысты къаддӕр. Ацы, куыд мӕнӕ карцеры бадай, афтӕ адӕм афтӕ сты. Уӕхӕдӕг ӕй уынут, ахӕм митӕ сын, ахӕм ӕгъдау ис. Ӕмӕ йӕ афтӕ гыццыл, гыццылӕй фӕлӕмӕгъдӕр хъӕуы иуӕй-иу бынӕтты, афтӕ нӕ зӕгъын, кӕннод иу магазинӕн бар ис, иннӕмӕн нӕй бар. Мӕ кӕрӕдзимӕ Ма адӕм иууылдӕр уыцы иу ранмӕ ныххӕррӕтт кодтой. Ома иу ранмӕ нӕ, фӕлӕ афтӕ зӕгъынц, амӕн цӕмӕн и бар, мӕнӕн цӕуылнӕ и бар. Ӕмхуызӕттӕ сты, мӕ зивӕйтӕ ни, иннӕтӕн нӕй. Ма бахатыр кӕнут, фӕлӕ Битар ӕвӕрцӕвдзӕн, уыдон уый дзурдзӕн, мӕнӕ, мӕнӕ ды, ды сыхгӕ, ды байгом кӕ, ды. Уыдонӕн ис ответственный адӕм, кӕцы, кӕцы хъуамӕ архайа ӕмӕ архайой уыцы авторитетыл, цӕмӕй афтӕтӕ ма дзурой, цӕмӕй афтӕ ма кӕной. Уый куы нӕ уа, уӕд, уӕд, уӕд уый цы у? Виталий мӕнӕ Иван цы ныхӕстӕ загъта, бирӕтӕн, дам, бирӕтӕн, дам, сӕ дзыпп дӕр сафтиди, зӕгъгӕ, мӕ цы бахӕрой, уый дӕр сӕм нал и, зӕгъгӕ. Мӕхимӕ та иу бӕрӕггӕнӕн фӕкодтон. Нӕ бон нал у, зӕгъгӕ, ӕгуыстӕй бадын адӕмӕй бирӕтӕ афтӕ зӕгъынц, уый сусӕггаг нӕу, уый ӕппӕт дӕр ӕй хъусут, ӕмӕ дӕнцӕг, Люда, иу худӕджы дӕнцӕг раст зӕгъгӕ. Дзӕуджыхъӕуы иу хъалагъурӕн Суанг йӕ халагъуд дӕр ма адавтой, ӕхсӕв-иу кӕм баззади, гъе уый, ӕмӕ йӕ радтой згъӕртӕ исӕн ранмӕ, цӕмӕй цавӕрдӕр ӕфтиӕгтӕ райсой. Ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, ӕмӕ уый йӕ цардӕй чи сфӕлмӕцыд, ахӕм адӕймаг бакодта. Фӕлӕ, цы зӕгъинаг дӕн, Виталий, афтӕ дӕм нӕ кӕсы мӕ ахӕм цъысымы бадгӕйӕ, уый фӕстӕ адӕмӕн адӕм куы рацӕуой ӕмӕ сӕ бартӕ иу чысыл куы фӕуӕгъддӕр уой, уӕд ӕмткӕй райсгӕйӕ фыдракӕндты нымӕц фылдӕр нӕ кӕндзӕн? Фыдракӕндты нымӕц абон бон кӕны фылдӕр. Райдыдта. Мӕ кӕд райдайы Йе ркъӕрных адӕймаг къӕрных йӕхи уымӕй раст кӕны, мӕм нӕй, мӕ уыцы ӕвзӕр хъуыддӕгтӕ йӕхи ома нӕй мӕ рацыди, зӕгъгӕ, искӕй хӕдзар къахынмӕ кӕнут. Иу ныхас уал зӕгъдзӕн, уый фӕстӕ фӕстӕмӕ ӕрбаздӕхдзыстӕм. Уӕ фӕсарӕнтӕм дӕр арӕх адзурын, ал мӕ уавӕр та куыд у иннӕ паддзахӕдты. Мӕм афтӕ фӕзӕгъынц, адӕм сӕ куыст цух чи фесты, мӕ паддзахад ома кӕмӕн ӕххуыс кӕны. Паддзахад фыццаджы ӕххуыс кӕны, стӕй сӕ фӕрсгӕ дӕр нӕ кӕны. Фӕлӕ сӕм ис номхыгъд. Ӕмӕ адӕймаг куыста, хъалон фыста, йӕ куыстуатӕй хъалон, мӕ чидӕриддӕр хъалон фыста, уыдонӕн паддзахад баххуыс кодта. Мах афтӕ нӕ уарзӕм дзурын, уӕлӕ Амырычы Амырыкмӕ нӕ фӕдзурӕм. Ероды Амырычы иу минмӕ 200 доллӕры алы амырыкаг, алкӕмӕ нӕ, алкӕмӕ нӕ, фӕлӕ хъалон чи фыста, куыстӕй уыдонмӕ ӕрхӕццӕй. Махмӕ та абон бон афтӕ зӕгъынц, куыст фесӕфтон. О, куыст фесӕфтой бирӕ адӕм, фӕлӕ хъуамӕ адӕм дӕр зоной, зонӕй мӕ ныхӕстӕ сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕудзӕни. Хъалон цы дын ӕмбӕлы, уый бафид. Мӕ сомбон азтӕ дыл куы рацӕуа ӕмӕ пенсимӕ куы рацӕуай, уӕд уыцы пенси дӕр уымӕй аразгӕ уыдзӕнис. Ме уӕд мах дӕр зондзыстӕм, чи, чи фыста хъалон, кӕм куыста, уый дӕр бӕрӕг у. Фӕлӕ фӕсауон, хъыгагӕн, фӕсауон бирӕ адӕм кусынц. Мӕ сӕ уыцы уавӕрмӕ ӕртӕрынц, куыст сын чи дӕтты, уыдон. Цӕйтхеймӕ хъалон фыццаг куыст чи дӕтты, уый бафида. Фӕлӕ сӕхи иуварс кӕнынц, фӕсауон кӕнынц, мӕ мӕнӕ цы уавӕры стӕм, уыцы уавӕры ӕфхӕрд фыццаджыдӕр уыцы адӕм. Фӕсауон мызд чи иста, уыдон ӕрцыдысты. Мӕ мах дӕр нӕмӕнгӕй иу хатт мӕ адӕммӕ сидӕм, абон бон дӕр мӕнӕ телеуынады фӕрцы. Ӕмӕ уӕ хорзӕхӕй бацархайут, уыцы рӕстӕгтӕ аивгъуыдтой. Аивгъуыдтой уыцы рӕстӕг. Мӕ кӕд куыстмӕ бацыдтӕ, уӕд дын куыст чи дӕтты, уымӕн хъуамӕ бацагурӕд. Дӕ Хуыцау хорз, фӕлӕ мын мӕнӕ кӕд гӕнӕн уӕд мӕ мызд куыд ӕмбӕла, афтӕ ӕгъдау фӕдыл ратт. Йод ӕфхӕрд нӕ уыдзысты. Дарддӕр та дӕ фарста Юрий. Фыдракӕндты. Фыдракӕндты тыххӕй. Ӕз ма уый дӕр хъуыды кӕнын, мӕ ӕз ма цыма мӕнӕ бирӕ фӕцардтӕн. Иван сӕ хъуыды кӕны. Мӕ иу сӕрыстыр уыдысты, мӕ дам, мӕ фыдӕлтӕ абырджытӕ уыдысты. Уый кӕддӕриддӕр уыди фыдракӕндты, абырджытӕ. Мӕ абырӕг кадджын ирон адӕммӕ никуы уыди. Кусӕг лӕг уыди кӕддӕриддӕр кадджын. Кусӕг лӕг. Фӕллой чи кӕны, йӕ къухы йӕ къухты руаджы цӕхмӕ кӕрдзын йӕ бинонтӕн чи дӕтты, ӕндӕр мӕнӕ фӕлӕ фыдракӕндӕн дӕр ӕнӕмӕнгӕй ис бынат. Ӕнӕмӕнгӕй та уый тыххӕй. Цас мӕнӕ социалон уавӕр мӕ адӕм астӕу ёй дарддӕр лӕууой кӕрӕдзимӕ адӕм нӕ, иу аз фылдӕр уыдзысты. Уый тыххӕй социалон ӕгъдау ӕнӕмӕнгӕй хъуа ирон адӕм астӕу. Мӕнӕ-иу нӕ дзырдтой зиу тыххӕй, зиу дӕр ёй тыххӕй кодтой, мӕ кӕрӕдзимӕ фӕкӕсой. Ӕгуыдзӕг адӕймаг абоны бон та ма цы бамбӕрстон мӕ цы уынын, уый. Мӕн ӕххуыс парахат кӕнынц амалхъом адӕм. Ӕххуыс кӕнынц, дзӕкъулты сывгӕнынц, кӕм сӕкӕр, кӕм цы. Мӕ дӕттынц, мӕ не къам исынц, мӕ телеуынад ӕвдисынц алы ран. Уый мӕгуыр ӕрбацыди, ӕфсӕрмыгӕнгӕйӕ. Йӕ хорз цардӕй не рбацыди. Адон та мӕ не къам дӕр исынц, йӕ киломӕ парахат кӕнынц. Цӕмӕй худинаг кӕнут ыслӕджы? Цӕмӕй худинаг кӕнут? Йӕ хорз цардӕй, йӕ хорз царды уавӕры тыххӕй дӕм не рбацыди. Ӕрбацыди ӕфсӕрмыгӕнгӕй. Ӕз та нымайын уыцы политиктӕ, ме уыцы мӕгуыр адӕмӕй сӕхицӕн ном чи кӕны, уыдонӕн та Хуыцау тӕрхонгӕнӕг фӕуӕд, уыцы политиктӕ. Кӕд ӕххуыс кӕныс, уӕд ӕй сусӕгӕй баххуыс кӕн. Ӕмӕ зӕрдӕйӕ. Ӕмӕ зӕрдӕйӕ. Сӕ фылдӕр афтӕ кӕнынц. Адӕмы цӕстмӕ нӕ, адӕмы цӕстмӕ нӕ. Мӕ ма гӕдгӕ, ма худинаг кӕн. Ёй та мӕ фӕндыди зӕгъын, ёцы пиар чи кӕны, йахӕм политиктӕ. Иуӕй-иу адӕймаджы фервӕзын кӕны, мӕ зӕгъ, ӕз дам, ма дам мӕ схъӕр кӕнут, бирӕ вӕййы ахӕмтӕ. Фӕлӕ ма бафтауынмӕ хъавынц, уый зонут. Ацы низ чи у, мӕ ацы низ бирӕ кӕй цӕуы, уый бирӕ мӕнгардзинӕдтӕ раргом кӕндзӕн. Уымӕн нӕ уӕвгӕ нӕй. Мӕнӕ цы кой кӕны Виталик, уый ӕцӕгдӕр афтӕ у. Йе уыцы адӕм, хъалон чи нӕ фыста, уыцы адӕм чи сты, уыдон абон куы бӕрӕг куы аиккой, мӕ сӕ чи бӕрӕг кӕны? Кӕй аххос у, уый цӕмӕн кусынц дӕ хъалон дӕтгӕйӕ? Уый мӕнӕ кусджыты инспекци кӕй хонынц, уыдон хъуамӕ адӕмыл зилой, адӕмыл нӕ, фӕлӕ уыцы буӕттыл зилой, ме зоной, ай раст у ӕви нӕу. Уыдон уый куы кӕниккой фидарӕй, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн афтӕ у, къух къухы хсы, дыууӕ къух та цӕсгомы хсы. О, ӕнхъӕвзы. Афтӕ уыдӕттӕ раргом уыдзысты ныртӕккӕ. Ӕмӕ куыд ӕй федтон, Виталий, Уырысы закон рацыди, чи ӕнӕхъӕлон кусджытӕ кӕмӕй, уыдон фиддзысты дзӕвгар штрафтӕ. Уыдон мӕнӕ йе ныр рацыди, ахӕм рацыди. То есть ацы йӕ чи у, диссаджы низ, уый ра бирӕ хъуыддӕгтӕ раргом кӕндзӕни, амӕй фӕстӕмӕ цард ӕндӕр хуызы, ӕвӕццӕгӕн, суыдзӕни, ӕмӕ адӕмы пайдайӕн, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтыл дзы мах мӕ хицауад дӕр сӕ сӕ цӕстытӕ сыхгӕнынц, ома ауадзӕй раз сӕ кусджыты афтӕ фӕнды, уӕд ӕй ныууадз. Фӕлӕ уый къазнамӕ нӕ цӕуы, ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр ӕхцатӕ хцайы уавӕртӕ. Ӕмӕ уӕд стыр нӕ кӕны къазна, фӕлӕ лӕмӕгъӕй-лӕмӕгъдӕр кӕны. Ӕмӕ йӕ уыцы хъуыддӕгтӕ дӕр ахъуыды кӕнинаг сты ӕмӕ уыдоныл ныхмӕ дӕр хъуамӕ фидар ныхас ӕрцӕуа. Виталий, мӕнӕ цы ныхӕстӕ загътай, уыдонмӕ ма мӕ иу хатт раздӕхын фӕнды, цӕмӕдӕр гӕсгӕ сыл мӕ цӕст ӕрхӕцыд. Ома, дам, мӕнӕ ӕххуыс чи кӕны, уыдон адӕмы цӕстмӕ кӕнынц уыцы митӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ уый куыд ӕмбаргӕ у? Мӕнӕ абон рабӕрӕг ис, зӕгъгӕ, Сочи, Новороссийск ӕмӕ Геленджикы ирон диаспоратӕ чи ис, уыдон нӕ рынчындӕттӕн баххуыс кодтой. Ӕмӕ уӕд хорзӕй хорз зӕгъын не мбӕлы? Ӕнӕмӕнг ӕмбӕлы. Стӕй стыр ӕххуыстӕ бакодтой. Мӕнӕ хӕрзгыццыл дзӕкъултӕ нӕ, фӕлӕ фыццаг хӕс, ахадгӕ чи у, ахӕм. Фыццаг хӕс паддзахадыл и. Фыццаг хӕс. Уӕрӕсейы хуызӕн хъӕздыг паддзахад Дунейы мидӕг ахӕм хъӕздыг паддзахадтӕ бирӕ не сты. Мӕ мӕнӕ адӕмӕй куы райдайынц капеккӕй ӕмбырд кӕнын, уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг нӕ цӕуы. Цӕуы паддзахад. Мӕ уыцы паддзахад, куыд загъта Иван, хъӕздыг мӕ фидар уӕд уыдзӕнис, мӕ иуылдӕр хъалонг фидой. Уый дӕр цӕй руаджы? Фӕлӕ абоны бон мах куы зӕгъӕм, мӕнӕ кӕмӕй загътай, уыдон та дӕнцӕгӕн бӕззынц. Дӕнцӕгӕн ӕй хъуамӕ адӕм зоной. Дохтыртӕн баххуыс кодтай, уӕд сын сӕ номхыгъд кӕныс ӕви сӕ мыггаг баххуыс кодта, уый. Фӕлӕ мӕнӕ лӕгӕй-лӕгмӕ зӕн комкоммӕ чи ххуыс кӕны, ёсы комкоммӕ ххуыс хъӕуы гыццыл ӕндӕр хуызы кӕнын. Люда, ӕвӕццӕгӕн ма хъуыды кӕндзынӕ нӕ иу равдыстӕй Ахӕм дӕнцӕг ӕрхастон, мӕнӕ цы комкоммӕ ххуысы кой кӕнӕм, зӕгъгӕ, иу индиаг актер Амир Хан, зӕгъгӕ, бавдӕлд ӕмӕ, дам, мӕнӕ мӕгуыртӕн ацы рӕстӕг баххуыс кӕнон, зӕгъгӕ, йӕхицӕн уыцы нысан сӕвӕрдта. Ӕмӕ, дам, ын мӕнӕ фӕйнӕ дыууӕ килойы ссад, зӕгъгӕ. Ӕмӕ чидӕртӕ йыл сӕ былтӕ асчъил кодтой, цӕмӕн нӕ хъӕуы дӕ дыгай килотӕ ссад, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ӕцӕгӕй кӕй хъуыди уыцы ссад, Уыдон ӕрбацыдысты ӕмӕ йӕ ахастой. Хӕдзары уыцы ссад куы акъахтой, уӕд ма дзы йӕ хуылфы хца дӕр ссардтой. Уӕрӕсейаг ӕхцатӕй нымайгӕ 15 000 кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ӕмӕ чысыл фылдӕр. Уый цӕуыл дзурӕг у? Ёсы адӕймаг ӕцӕгӕйдӕр йе ххуыс кӕмӕн ӕмбӕлд ӕмӕ кӕй хъуыди, уыдонӕн ракодта ӕцӕгӕйдӕр. Афтӕ нӕ, фӕлӕ кӕй бафӕндыд, уый ӕрбацыд ӕмӕ ссад фӕйнӕрдӕм фӕхастой, зӕгъгӕ. Хорз дӕнцӕг у. Люда, дӕ хорзӕхӕй. О, мӕн дӕр ма фӕнды бафӕрсын Иваны. Дзурӕм, ивдзӕни царды уаг, ивдзысты нӕ цавӕрдӕр бындурон хъуыдытӕ ӕмӕ цӕстӕнгас. Фӕлӕ куыд фӕзындзӕни дӕумӕ гӕсгӕ коронавирус экологийыл та? Иуӕй афтӕ зӕгъӕм, нӕ, ӕмӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ййафдзӕн экономикӕ, уӕдӕ промышленность дӕр, йӕ ӕппӕт уыцы хабӕрттӕй экологийыл куыд фӕзындзысты? Ныр куы иу статья иронау статья ныффыстон мӕнӕ Цӕгат Ирыстоны Северный Осетимӕ газет, мӕ дзы гыццыл уый кой дӕр кӕнын. Экологи лӕмӕгъ кӕм и, уыцы уым дӕр коронавирус уыдоныл тых кӕны тыхджындӕр. Лӕмӕгъ кӕм у, мӕгуыр кӕм у экологи, уым тых кӕны ацы низ дӕр. Еныр куы райсӕм мӕнӕ нӕ сыхӕгты уӕртӕ Дагестаны, уӕд сӕ цард уыдонӕн мах хуызӕн, мах куыд стӕм, ахӕм цард нӕу. Фӕлӕ гыццыл ӕндӕр хуызы цӕрынц уыдон. Ӕмӕ уыцы ӕндӕр хуызы цард чи у, уый дӕр хӕссы йӕхи ивддзинӕдтӕ мӕгуырауырдӕм. Уымӕн ӕмӕ махмӕ куыддӕр хицӕндӕрӕй цӕрынц адӕм, фыд фыртимӕ нӕ цӕры, фыды фыд фырты фыртимӕ нӕ цӕры. Уыцы ӕви дӕр экологи у, кӕрӕдзи фарсмӕ ссыдысты, сӕмбырд сты, ӕмӕ дзы иу куы фӕрынчын вӕййы, уӕд иннӕты дӕр йемӕ аскъӕры. Фӕлӕ дын, фӕлӕ зӕгъынмӕ хъавын мимӕ, сыгъдӕг экологи кӕм и, уыдон сты сыгъдӕг наци, сыгъдӕг адӕм. Мӕ уым низ дӕр уыдонӕй дард лидзы. Фӕлӕ кӕм чъизи кӕм у, кӕм цы буаргъӕд хъӕуы, уыдон фаг кӕм не сты, уым, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Экологи дӕр йӕ мӕгуырау кой кӕны. Мӕн фӕнды уый зӕгъын, мӕ ирон адӕм кӕддӕриддӕр уыдысты уыцы фарстамӕ тыхджын лӕмбынӕг кастысты. Абоны бон та йӕ ахӕм рӕстӕг ӕркодта, ӕмӕ уыцы фарстамӕ ӕцӕгдӕр хъӕуы ноджы фылдӕр ӕркаст. Мӕнӕ цы бассейны цӕрӕм мах, Терчы бассейн, уый ахӕм дон у, нӕ, мӕ уӕ нӕ бауырдзӕн, иуӕй-иу бынӕтты йӕ кӕсаг чи у, кӕй дзы ӕрцахсынц, уый гӕды дӕр нӕ хӕры. Ахӕм мӕгуырау кӕсаг у. Уымӕн ӕмӕ дзы буаргъӕдтӕ ахӕм бирӕ, мӕнӕ уӕззау металлтӕ кӕй зӕгъынц, уый стӕй мӕнӕ ПАФ кӕй хонынц, уыдон. Бирӕ цыдӕртӕ дзы ис. Ну, иронау сын зӕгъӕн нӕй, уымӕн ӕмӕ иронау сын сӕ номтӕ дӕр нӕ зонын, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Фӕлӕ дзы бирӕ и ахӕмтӕ. Йын мӕнӕ Гуырдзыйы куы райсай, мӕнӕ Казбеджы районы, уӕд уыдон кӕнынц парниковое хозяйство, у них сильно развито, нӕ? Джитритӕ, пъамидортӕ, парниктӕ. Ӕмӕ сыл удобрени нӕ калынц, ӕмӕ къул нӕу, ӕмӕ уым цыдӕриддӕр удобренийӕн 5-10 процентӕй фылдӕр зайӕгой нӕ пайда кӕны. Иннӕ ацӕуы. Ӕмӕ кӕдӕм цӕуы? Къул уымӕ, къулӕй къӕвда рауары, мит рауары ме тӕры едмӕ Теркмӕ. Ӕмӕ мах ӕй райсӕм, уӕле кӕй цурӕй, Балтайы цурӕй, Уӕллаг Балтайы цурӕй махмӕ цӕуы уымӕй. Ӕмӕ йӕ мах сбӕрӕг кодтам цалдӕр хатты, ӕмӕ уым нитриттӕ ӕмӕ нитраттӕ ахӕм бирӕ сты, ӕмӕ лакъонӕй ӕрбацӕуы махмӕ. Ӕз та афтӕ ӕнхъӕл уыдтӕн, Иван, ӕмӕ Дзӕуджыхъӕуӕй дӕлӕмӕ у чъизийӕ. Уырдыгӕй нӕм цӕуы. Ӕз уый зӕгъынмӕ хъавынмӕ, мах ацы фӕстаг рӕстӕджы тынг фидарӕй кусӕм, цӕмӕй Теркӕн йӕ бассейн чи уа, уый сыгъдӕг ӕрцӕуа. Ӕмӕ уым мӕнӕ электроцинк дӕр бирӕ мӕгуыраудзинӕдтӕ бакодта, стӕй дӕлӕ Мӕздӕджы куы райсӕм, уӕд Мӕздӕджы уыцы чи у, нефты чъизидзинад 20 азы размӕ ракалди, дзы уыдис хӕтӕл. Ӕфсӕддон Ӕфсӕддон, о. Мӕ абоны бон дӕр цъатӕ чи сты, цъаты дон ис. Хауи мидӕг ӕрмадӕр фӕтӕген разыны. Ӕви бирӕ разынди абон дӕр. Ӕмӕ уыдон мах куы нӕ сыгъдӕг кӕнӕм, уӕд, уӕд уыдзӕнис мӕгуырау. Ӕмӕ уын уый зӕгъынмӕ хъавын, ӕмӕ уыцы фарстайыл бирӕ куыстой нӕ хицауад ӕмӕ дзы райстой, мӕнӕ военный ведомство чи, уый нын гыццыл цалдӕр миллион радта, фӕлӕ уый йӕ фаг нӕу. Еныр ам чи у, ацы мӕнӕ уыцы буаргъӕдтӕ Владикавказ кӕй хонӕм, кӕй хонӕм, нӕ фӕлӕ горӕты, уыдон сты иуӕй-иу рӕтты 100 йед кӕй хонынц, 100 нормӕйӕ фылдӕр иуӕй-иу рӕтты, афтӕ бирӕ сты. Уый та цӕуыл дзургӕ у? Мит куы рауары, къӕвда куы рауары, уӕд донӕй дон цӕуы уырдыгмӕ, уырдыгмӕ хӕссы мӕ, бынӕй цы дон цӕуы, подземные воды, уырдӕм бацӕуынц мӕ нӕмӕнгӕй уӕддӕр донмӕ бахӕццӕ вӕййынц. Ӕмӕ ууыл хъӕуы архайын, ууыл хъӕуы кусын. Ӕмӕ ӕз афтӕ зӕгъын мӕ кӕддӕриддӕр дзырдтон, мах республикӕмӕ уыйас ӕхсӕнӕй ӕмӕ уыдон цӕмӕй мах ссыгъдӕг кӕнӕм. Ӕмӕ домын хъӕуы уырысы хцатӕ, цӕмӕй уымӕн ӕмӕ нӕ завод чи уыди, уый кӕддӕриддӕр лӕвӕрдта Фыдыбӕстӕйӕн ӕзды, ӕзды лӕвӕрдта. Ӕзды та цӕмӕн хъуыди, уый зонут. Хӕст нӕ фӕуӕлахиз уыдаид, 70 проценты лӕвӕрдта ӕзды нӕ электроцинк уыцы рӕстӕджы. Ӕмӕ сӕ экологи ндӕвта. Уӕд сӕ уый не ндӕвта, уӕд сӕ ӕзды ндӕвта. Ӕмӕ уый, уый да, уыцы хабар дарддӕр мӕнӕ дӕсмӕнӕм 20 спиртзавод куыдтӕ куыста. Йе дзы цалдӕр кусы, иннӕтӕ нӕ кусынц. Ӕмӕ мӕн фӕнды уый зӕгъынмӕ, ацы спиртзаводтӕ дӕр бирӕтӕ дзы, цӕмӕй дон сыгъдӕг кӕной, уыдон дзы нӕй. Мӕ канд спиртзаводтӕ не сты. Ирыстоны ӕрмӕст Мӕздӕджы дон сыгъдӕггӕнӕн куыд ӕмбӕлы, ахӕм хуызы ис. Уымӕй дзы иунӕг ран дӕр дон цӕмӕй сыгъдӕг кӕной, ахӕм бынӕттӕ нӕй. Райдай уартӕ цъайӕ ӕмӕ фӕу мӕнӕ дӕлӕ кӕцӕй, ну, кӕм фӕуд кӕны нӕ республикӕ. Махӕн Теркмӕ хауынц иуылдӕр уыцы чъизитӕ чи сты. Мӕздӕджы афӕндараст. Мӕздӕджы афӕндараст. Фӕлӕ цалынмӕ Мӕздӕгмӕ бацӕуа, уӕдмӕ уал Кӕсӕгыл ӕрбацӕуа. Ӕмӕ уын уый зӕгъынмӕ хъавын, махӕн нӕ цӕстынгас уыцы фарстатӕм лӕмбынӕг куы нӕ кӕсӕм, уӕд ныл низ дӕр тых кӕндзӕн, алцыдӕр уыдзӕнис уӕлахиз. Фӕлӕ нӕм ахӕм хъару ӕмӕ ахӕм зонд ахат хъуамӕ уа, ӕмӕ хӕудон ныхмӕ фидарӕй тох кӕнӕм. Люда, зноны зӕххӕнкъуыст дӕр ма чи банымадта ацы коронавирусимӕ, коронавирусимӕ куыддӕр баст у, зӕгъгӕ, раст зӕгъгӕ, ахӕм ныхӕстӕ уыйас тынг не нӕ уырнынц, фӕлӕ. цы нӕ вӕййы, зӕгъгӕ. Раст зӕгъай, ӕз та дызӕрдыг кӕнын. Афтӕ куыд фӕзӕгъынц, рӕстӕмбис нымадӕй кӕцырдыгӕй фӕуа мӕ хъуыдытӕ, уый нӕ зонын. Фӕлӕ иуӕй-иу специалисттӕ фарстой, зӕгъгӕ, мӕнӕ адӕмы хсӕн змӕстытӕ куы вӕййы ӕмӕ социалон фарстытӕ тынг цыргъ куы слӕууынц, уӕд зӕгъынц, уыцы адӕмы энергетикӕ чи, уый зӕхмӕ ацӕуы, ӕмӕ уый дӕр зӕхх уый ӕмбары ӕмӕ йӕхимидӕг базмӕлы, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ма ахӕм специалисттӕ дӕр им афтӕ зӕгъынц, фӕлӕуут, нырма уыдзӕни, зӕгъгӕ, зӕххынкъуыстытӕ нырма уыдзысты. Ома бӕттынц уыдон цавӕрдӕр социалон тыгъдад ӕмӕ зӕхх зӕххы цард кӕрӕдзимӕ бӕттынц. Дӕумӕ куыд кӕсы, Иван? Уыдонӕн Йе ныр уыцы фарста чи у, уый философон фарста у. Философон фарста у, фӕлӕ мӕнӕ ды кӕй зӕгъыс, уый уым цӕгдӕр цыдӕр ис. Уымӕн ӕмӕ адӕм кӕрӕдзимӕ куы фӕуынц, мӕнӕ йе ныр уӕртӕ Дзауы райс, Дзау Гуырдзыимӕ куы схӕцыдысты ирон адӕм, уыцы рӕстӕджы Дзауы адӕм ну, сӕ энергетикӕ чи уый рахызтимӕ зӕхх нынкъуыст ӕмӕ ныппырх сты уым бирӕ хӕдзӕрттӕ. Мӕнӕ уӕз дыккӕгӕм азы та? Уӕддӕр не сарӕх сты зӕххынкъуыстытӕ. Зӕххынкъуыстытӕ. Уартӕ ма Спитачы райс, Спитак кӕд уыди, 87 году, нӕ? Уым дӕр афтӕ, кӕрӕдзимӕ куы фесты адӕм, уӕд зӕхх нынкъуыстимӕ ныппырх сты, кӕм дзы уыди, уыдон. Фӕлӕ ацы фарстайы мидӕг, ну, афтӕ зӕгъын мӕ бон у, мӕнӕ ӕрдӕбон гыццыл дӕ хъуыды дын афтӕ бамбӕрстон, мӕ дызӕрдыг кӕныс, мӕнӕ мӕн дам нӕ уырны бынтон афтӕ уый. Лӕг экологон хъуыддагӕй лӕмӕгъ куы уа, уӕд ыл низ дӕр тых у. Уымӕн ӕмӕ йӕ организм чи у, уый йӕ нырма зды райс, зды ахӕм йӕ дын ахӕм буаргъӕд у ӕмӕ организмы фылдӕрӕй фылдӕр кӕны ӕмӕ куы сбирӕ вӕййы, уӕд дӕ амардзӕн. Интоксикация происходит. Ӕмӕ уый зӕгъынмӕ хъавын, ӕмӕ ацы мӕнӕ кӕй кой ракодтон, мӕгуырау буаргъӕдты кой, уыдон бын стӕм мах, мах ам цӕрӕм, ӕмӕ уыдонӕй улӕфӕм, уыдонӕй дон нуазӕм, уыдонӕй архайӕм. Ӕмӕ бирӕ низтӕй уыдонимӕ баст чи уыдон. Ӕмӕ ацы коронавирус дӕр лӕмӕгъдӕр чи у, уый кой бады ӕмӕ уый мары тагъд раздӕр. Афтӕ нӕу, уӕхӕдӕг дӕр ӕй зонут, афтӕ у. Ӕмӕ хъуамӕ нӕхи хъахъхъӕнӕм уымӕй, цӕмӕй ацы ӕрдзы ӕрдз сыгъдӕг уа. Мӕ дын уый тыххӕй загътон ӕрдӕбон дӕр. Уӕлӕ дендраримӕ адӕмы бауадзут, контроль скӕнут афтӕмӕй мӕ адӕм ранӕниз уыдзысты нӕмӕнгӕй. Уымӕн нӕ уӕвгӕ нӕй. Цыфӕнды фыдбылызы дымгӕ дӕр бирӕ нӕ хӕссы. Цас тыхджындӕр дымгӕ уа, уыйас къаддӕр хӕссы. Уый дӕр афтӕ ацы низ чи у, уый дӕр бирӕ хъуамӕ ма хӕсса. Ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн ацы ран нӕ ныхасӕн кӕрон скӕндзыстӕм. Дзурӕн бирӕ ӕцӕгӕй дӕр ӕмӕ уын бузныг абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй ӕмӕ уыцы хъуыдытӕ кӕй загътат, йе уымӕн. Бузныг. Мах дӕр хатдзӕгтӕ скӕнӕм, Юра. Дыууӕ мӕйы рауади нӕ бӕстӕйы сӕрмагонд хихъахъхъӕныны рӕстӕг куы расидтысты, уымӕй Уӕрӕсейы бирӕ регионты йӕ систой, фӕлӕ нӕ республикӕйы рын нырма нӕ фӕлӕмӕгъ и. Карантины мгъуыд нӕм у 35 майы онг. Ӕмӕ та йӕ цӕмӕй ногӕй ма адарддӕр кӕной, уый аразгӕ у не ппӕтӕй дӕр. Хъӕуы нӕ нӕхи ӕмӕ нӕ алыварс адӕмы бахъахъхъӕныны мадзӕлттӕ ӕххӕст кӕнын. Нӕ программӕйы кӕрон та сӕрмагонд арфӕ кӕнӕм абон хъуамӕ фӕстаг дзӕнгӕрӕг кӕмӕн уыдаид, фӕлӕ йӕ низы аххосӕй чи нӕ фехъуыста, уыдонӕн. Уӕвгӕ дзӕнгӕрӕджы зӕлтӕ сӕйрагдӕр не сты, о равзӕрст фӕндӕгтӕ амондджын ӕмӕ ӕнӕкъуылымп рауайӕнт. Скъола каст чи фӕци, уыцы фӕсивӕды кадӕн абон нӕ телеканалыл уыдзӕн хицӕн равдыст. Программӕ райдайдзӕн 17 сахатыл ӕмӕ уӕ хонӕм йӕ фенынмӕ. Мах та уын зӕгъӕм ӕнӕниз ут ӕмӕ уӕхи хъахъхъӕнут.